Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden Cuma. Bugün spora gideceğiz. Aynı zamanda işe gideceğiz. Bugün gittiğim sporu da vloglayacağım size. İşi de anlatacağım. İşte 3 gün spor gideceğiz. Bugün sizlerle beraber 3 gün beraberiz yani. Sporu çekeceğim. İşi falan çekeceğim yani. Aynı zamanda internetten de alışveriş yapıp onun da gelmesini bekliyorum. Öyle şimdi arabadayım, sabah işe gideceğiz. O şekilde yani. Spordan çıktım işte arkadaşlar. Az önce alttan şimdi anneme geçeceğim. Program ayarlamam lazım. Ondan sonra videoları editlemem lazım. Bir sürü işim var. Yarın tekrar iş var. Yani durum bu. Tatile gitmeden önce iyice çalışmamız lazım. Vallahi. Haydi görüşürüz. Ben anneme geçiyorum. Biraz çalışacağım. Çalışırken de atarım zaten. Onları da editleyeceğim ya videoda. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi üstümü giydim. Aşağı iniyorum. Tamirhaneye ineceğiz. Her sabah o enerjiyle buraya geliyorum. Çünkü yine zaten öğrenmek için geliyorum. Yani motor sevdiğim için, öğrenmeye geldiğim için. Hadi gidelim. Pembe. Pembe renk. Hemen takıyoruz. Hemencik takıyoruz, hemencik. Selamünaleyküm. Abi 2 tane daha getirdim. Ben nasıl yapsam 3 tane. Hangi arasına bakıyorum? Çok rahat, çok profesyonel. Hoş geldin abi, iyi sen abi. Hoş geldin. Korkma ya. Kul yapısı, Allah yapısı değil ha. Parçala. Ne var yani? Şunun şarjını stajyer usta kolay gelsin. Sağ ol abi. Şunun dağılmış biliyor musun olmadı. Böyle bir Evet. 20 tane. Usta aratmış aldım elime oynadım yavaş yavaş test deyince taktım yani. Valla bu kadar. Ha. Yeter ki sen iste. Kul yapısı. Kim bu diksiyoncu mu? Sen ne anlatıyorsun be abla? Gözünü seveyim be abi. Şeyci, Aksapancı'nın metodu dağılmıştı.
Kolay yani. Şimdi Allah yapısıyla Şimdi beceriyorlar yapmışız abi. abi. Evet. Müdahale ediyorlar. Evet. Yani önce bunu koyayım, değil mi? Allah'ın Yok hakkı. yok para bir. Böyle. Beraber Adam böyle. kafasından yapmıyor. Başka bir İçindeki yerden yağ Allah çekmedik. veriyor ilmi ona. Gerek Geliyor yok. midesi, bağırsağı vesaire. Kalbi, ondan sonra bacı, kemiği ekle. Ekliyor. Düz. O ilmi veren de Allah. Nasıl? Yoksa başka bir yerden almıyor. Onun için sıkıntı yok. Evet. Tuttum değil mi? Come on yaptım. Okay. Alright. Öncelikle. Okay. Okay. Yok elime sık sonra bunlar. Elimle yaptım. Evet. Tamam hadi. Ya buraya kırmızı şortlu. Buyur baba. Sen ya medyansın ya emniyetsin. Sen çok artist bir insan. Bana Hadi. Şimdi bu tarafa. Anahtar düz tut. Tamam, böyle. Evet. Suların sahibi var mı? Yok. Yok abi. Dolaptaki. Hiç abi. Abi ben bir lavaboya geç. Ya geç nereye geçiyorsan geç. Benden uzak dur be. Bizi bitirdin be. Sıkıntı yok. Sert mi? Dur bakayım. Arkadaşlar merhaba, şimdi işten çıktım. Yani bayağı yoruldum bugün. Şimdi spora gideceğiz. Yüzüm, ellerim falan bayağı pis. Onları hemen temizleyip hazırlanıp spora gitmem lazım. Saat 6'ya doğru geliyor. Hemen çıkalım, spora gidelim. Ondan sonra eve geçeriz. Hadi görüşürüz. Wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body. Come on, come on, rock that body. Rock that body. Rock that body. Come on, come on, rock that body. Rock that body. Come on, come on, rock that body. Rock your body. Rock that body. Come on, come on, rock that body. Super fly ladies. All of my super fly ladies. All of my super fly ladies. Arkadaşlar günaydın. Bugün pazar, iş yok. Bugün off günü, tatil günü. Bugün gezmeye gideceğiz. Onların hepsini çekerim. Ayrıca şu an sabah kahvaltımı yapıyorum. Biraz da video editleyeceğim. Biraz da. Şu an o şekilde. Bugün spora gider miyim bilmiyorum. Eğer gidersem onu da çekerim. Zaten diğer 2 günü çektim. O şekilde şu anda iyi gidiyor. 3 günlük zaten vlogumuz. Şimdi bu 3. gün, pazar günü işte. Bugün işte gezmeye gideceğiz. Onları çekerim. Ayrıca spor videosu çekmeyi düşünüyorum. Tamirhane videosu zaten var. Ayrıca spor videoları çekmeyi düşünüyorum. O şekilde ilerlemeyi düşünüyorum. Şu an o şekilde yani. Şimdi Şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hak. ben kahvaltımı edeceğim işte. Kahvaltımı edeceğim ve video editleyeceğim biraz. TikTok ve Instagram'da içerik çekmem lazım. O şekilde şu anda. Daha sonra görüşürüz o zaman. Hadi bay bay. Arkadaşlar tekrardan selam. Şimdi dışarı çıkacağız. Kombinimi nasıl göstereceğim bilmiyorum ama altımda şöyle bir kot var. Üzerime de şöyle gri giydim. Saçlarımı açtım bu arada. Bayağı şey oldu yani, bayağı kabardı. Onları yağ sürüp düzelteceğim. Spor çantamı alacağım. Dışarı gezdikten sonra spora gideceğim. Çantamı da hemen beraber hazırlayalım diye şey yaptım ben. Suyumuz tabii ki de önemli ama diğer suyuma dolduracağım. Suyun içi şu an burada kalabilir. Taytımı koyayım. İşte havlumu koydum. Taytımı koydum. Bir tane body mistim var.
Çilek kokulu. Daha sonra suyumu koyacağım. Defterim var. Koyuyorum şu şekilde bir tişört. Zaten giydiğimde göreceksiniz orada. Hemen bunu da koyuyorum. Eşofmanımı arıyorum ama bulamadım şu an. Bir de arkadaşlar şu renkte bir mavi bir eşofman var. Ben bunu da koyuyorum. Evet, çantamızı hazırladık. Suyu da ayarlayacağım birazdan. Arkadaşlar şimdi saçlarımı açtım. Şimdi bu saçları yağlamam gerekiyor ve yoksa kabarıyor diğer türlü. Yani gerçekten kabarıyor. Hemen şöyle bir yağlayalım. Şöyle dışarı çıkacağım yani. Onun için hemen hızlıca bir yağlıyorum. Yani bence oldu. Bu şekilde yani. Dokunmuyor. Ah, doktor, girit olmayan can. Merhaba arkadaşlar. Şimdi aslında dışarı çıktım ve spora gidecektim ama geri vazgeçtim. Eve geldik. Şimdi hazırlanıp spora gideceğiz. Saçımı falan yapmam lazım. Onun için şimdi hazırlanacağım. Hemen yüzümü yıkayacağım. Bir şu kirpik şeylerimi süreceğim. Onları göstereceğim size. Şimdi hemen yüzümü yıkayayım, temizleyeyim bir. Hemen yüzümü temizleyeceğim. Ben şunu kullanıyorum ve şu yüz jelini kullanıyorum ve yüz jeli aşırı güzel bu arada. Bunu kullanıyorum ve bunun bir tane de glikası var. Onun serisini kullanıyorum ben. Arkadaşlar hemen kuruluyorum yüzümü. Oh be, dünya varmış. Şimdi kuruladık. Ben şu glikül asitimi süreceğim. Bu da çok güzel. Bu oldu. Şimdi şunu süreceğim. Bu kirpikleri besliyor aslında şu. Ve ben denedim. Gerçekten de işe yarıyor bakın. Yani bayağı kısa benim kirpiklerim çünkü. Bunu süreceğim hemen. Biraz fazla geliyor onun için. Bunu buraya biraz azaltmamız lazım. Hemen bunu sürüp geliyorum. Arkadaşlar kirpiklerimi sürdüm. Bu şekilde duruyor. Şimdi hemen saçlarımı yapacağız. Saçlarımı aslında açmıştım ben ama bir dakika hemen açıyorum. Arkadaşlar şu şekilde saçlarım yani. Bu şekilde hazırlanmış. Şimdi spora gideceğim. Zaten çantamız falan hazır. Hemen spora geçelim. Şu an böyle hemen üstümü değiştireceğim. Spora geçeceğim. Selamünaleyküm. Aleykümselam abi. Ne yaptın Zafer'im? Ümit abiyle işi geldi abi. Geldi mi? Geldiler abi. Başka gel. Eşyalarımı zaten yerleştireceğimi söylemiştim. Hemen üstümüzü giyinelim. Sporumuzu yapalım ve işlerimize devam edelim.